saauv Mienh Houz Sou, Biux Mengh Waac. Ih zanc mv deix naaiv ninh biux mengh waac yiem mv deix oc. Saauv Mienh Sou gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei jauv-louc, dongh ninh mbuo yiem Sinaai Mbong mingh taux Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung nyei dong bung maengx wuov deix 40 hnyangx. Gu'nyuoz sou cuotv naaiv norm mbuox se weic zuqc Mose faaux i nzunc mienh houz maiv gaengh cuotv Sinaai Mbong. Ninh faaux nzunc nqa'haav leih maiv go 40 hnyangx, I^saa^laa^en Mienh mingh taux Mo^apc Deic-Bung, Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx. Aengx faaux nzunc yiem faaux naaiv deix i nzunc mienh houz mbu'ndongx. I^saa^laa^en Mienh mingh taux Kaa^ndetc Mbaa^nie, Kaa^naa^an Deic-Bung, Naamh Bung maengx, mv baac maiv duqv bieqc Kaa^naa^an. Ninh mbuo yiem naaic ziex hnyangx liuz, nqa'haav suiv mingh taux Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx. Maaih deix yiem njiec wuov norm dorngx. Aengx maaih camv nyei liuc leiz jiex ndaaih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Saauv Mienh Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang buangh zuqc kuonx naanh ziouc zanc-zanc hnyouv nzauh gamh nziex nyei. Maaih ziangh hoc ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh yaac ngaengc Mose, dongh Tin-Hungh paaiv daaih dorh ninh mbuo wuov dauh. Sou yaac bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh se ziepc zuoqv, kaux duqv wuonv nyei, goux ninh mbuo, goux ninh nyei mienh. Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, sou yaac bun mienh hiuv duqv Mose ganh longc Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc ninh maiv maaih noic mv baac corc goux longx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Sou gorngv da'1 zaang da'1 yiemc, da'9 zaang 23 yiemc. I^saa^laa^en Mienh liuc leiz cuotv Sinaai Mbong. Da'2 zaang, da'1 zaang, da'1 zaang da'1 yiemc, da'4 yiemc, da'4 zaang 49 yiemc. Faaux daauh nzunc mienh houz. Da'5 zaang da'1 yiemc, da'8 yiemc, 26. Ziex nyungc eix leiz caux ziex nyungc leiz. Da'9 zaang da'1, 23. Jiex siex maengc zipv da'nyeic nzunc. Da'10 zaang da'1, 21 zaang 35. Yiem Sinaai Mbong taux yiem Mo^apc nyei ziangh hoc. 22 zaang da'1, 32 zaang 42. Yiem Mo^apc cuotv nyei jauv-louc. 30 zaang da'1 taux 49. Nzutv zunv gorngv mienh cuotv I^yipv Deic-Bung mingh taux Mo^apc Deic-Bung nyei jauv-louc. 33 zaang, 50, 36 zaang, 13 yiemc. Maiv gaengh jiex Jor^ndaen Ndaaih jaa-ndaangc njaaux nyei waac. Mv deix se yietc zungv porv mengh waac hnangv oc. Dauh oix hiuv nor mbuo zuqc doqc naaiv porv mengh waac nor mbuo hiuv duqv ninh nyei mv buonv sou nyei porv mengh waac hnangv nor gorngv njaaux mbuo. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.